Muoz-doic gorx-youz sen-setv ziex dauh yiem longx, yiem longx lungh ndorm zaangc. Jiex nyei siang-hnyangx aav lamh jomc aqv. Maaih i biaa hnoi nzengc aqv, bieqc nyei siang-hnyangx aqv. Siang-hnyangx daaih gunv jienv bun mbuo 2022 liuz nor mbuo zoux nyungc gorngv maaih fing maaih zokv jiex jienv mbuo kuh yiem kuh nyanc. Maaih zeix maaih naanc loh, nongx loh, njien-youh loh, mbuo muoz-doic ziex dauh aac. Maaih deix orv daaih hnangv nor gaatv daaih liuz yie mbuo lapc jienv daaih kangx zoux orv-lapc. Hnangv nor naaiv gauh kuv deix oc. Gauh kuv deix, gauh kuh nyanc. Mbuo zorqv daaih mbuo mbuoqc mborqv yaac duqv, zorqv daaih zouv caux haaix nyungc yaac duqv, caux ba'datc mborqc caux haaix nyungc zouv yaac kuv nyei. Mbuo muoz-doic aac, yie mbuo guaix nor zorqv daaih kangx jienv naaiv guaix ninh nyei guaix naaiv hnangv baac da'nqaai aqv, siepv nyei oc. Deix yie mingh maaih deix ngongh orv daaih kangx jienv nqaai liuz mbuo mbuoqc mbuoqc mborqv daaih nyanc hnangv njaih orv nor, hnangv hieh dungz orv nor, kuv nyei. La'nzeix nyim nyanc kuv nyei, la'nzeix naaiv la'jienv jienv ninh nyim daaih nyanc. Maaih mueiz haic oc, kuv haic nyei. Zouv mbopv oc, ndau maah, zouv mbopv nyanc loh. Doic, mbuo nyanc mbopv oc, zorqv daaih cau loh, lauz loh. Zouv mbopv nyanc loh, zinh nor haaix dauh nyanc aqv, yie mbuo ngorc loh. Yie mbuo nzaaux nzengc daaih liuz ziepc daaih liuz hitv dangh beu, beu njuov, beu njuov ndaauv, beu njuov guei nor, beu njuov domh-mborqc nor. Haiz ninh mbuo gorngv hnangv nor baac, duqv haih fai mv haih mbuoqc. Zorqv longx deix zorqv nyanc, nyanc noodle, nyanc mama, mama mbuonx diuh, mama mbuonx diuh oc. Kuv dingc aqv. It's like Play-Doh. Yeah. That is like Play-Doh. Play-Doh. Nyungc naaiv kuv jiex oc, mbuonx diuh aac. This looks like Play-Doh. Meih ziemx ndongc haaix lauh meih zouv yaac mv haih njaix oc, mbuo muoz-doic aac. Deix nor mbuo maaiz nyungc naaiv nyanc oc. Nyungc naaiv caux jai zouv yaac kuv dingc, meih ziemx ndongc haaix ninh yaac mv njaix. It's like Mv hnangv jiex nyungc wuov meih ziemx dangh meih zouv dangh naaiv njaix nzengc aqv, naaiv mv njaix. It's like Naaiv ninh daaih ndau haaix ndau wuov ndaauv dingc naaiv. Duqv zeix maanc mbuo muoz-doic mbuo zeix maaic nyungc nyanc fai mv maaic mbuonx diuh aac. Naaiv ninh heuc moma nor lorqc. Moma mbuonx diuh. Se douz liuz ga'fih haiz lauh deix, ba'hnoi nzunc zong daaih duqv hlaax lengh nyeic saav. Saav naaiv baac zunv zeix jiex ndaangc yaac mv bei, aengx ngorc haic njuov nor. Hmuangx doic ngorc haic njuov nor, ninh, yie mbuo aengx ih ndorm aengx zong njuov nyanc aqv. Zong njuov nyanc. Zong njuov nyanc oc mbuo aac. Caux yie mbuo nyanc njuov oc, hitv dangh yie mbuo aengx beu njuov guei oc. Hello, hello, se jangx mbuo buatc zong wuov, ih zanc zoux ziangx daaih. Yie mbuo dapv jienv naaiv, yie mbuo dapv jienv naaiv mbuonv naaiv, yie mbuo duqv zoux hlo hlo deix nyei. Samv deix nyei oc. Ziouv wuov mbuo nanv gauh faix diqv dien naaiv oc. Dih nzunc naaiv mbuo muoz-doic zoux zong gauh faix dien naaiv. Zoux duqv daaih mangc nyei. Wuov zanc aa die aa maa mbuo yiem jienv yaac mv duqv mbuox ninh mbuo njaaux mbuo. Nzunc ninh mbuo mv yiem aqv. Daaih mbuo ganh i gox hnangv, daaih duqv nor haih hoqc biou duqv. Benx yaac mv benx yaac mv hiuv aqv. Mbuo mangc gaax yie mbuo hoqc biou ganh hnangv haaix nor. Daaih guaih hlorv duqv zunv hnangv lorqc. Yie mbuo hlorv duqv zunv daaih, daaih weih longx aqv. Mv haih nor zoux aqv. Muoz-doic aac, gorx-youz aac, mangc gaax yie mbuo i dauh i muoz gaax hnangv nor haih beu duqv njuov nzueic. Kuh mangc oc, da'jiex mbuo beu njuov mangc gaax. Naaiv, naaiv hmeiv. Njuov ndaauv, beu njuov sung-mborqc, beu njuov guei nor. Gorngv hnangv lorqc, maiv haih beu, maiv haih zoux mv duqv lorqc. Muoz-doic aac, njuov mangc gaax, mv buatc njuov jaax yaac zorqv njuov daaih. Zaih lorqc. Naaiv orv, zoux loz-hnoi mienh yie mbuo mborqv sung caux jienv nyei. Haiz hlang nyatv ni. O, benx bitv ni nor nyatv. O, nduqc naaiv beu njuov, mangc gaax oc. Mangc gaax gorx nyei dorn, hnangv nor haih beu duqv benx nyanc nyei fai? Baeng wuov daaih zorqv puix laengz daaih bie. Daaih mbuo zoux daaih horpc, daaih benx japv. Duqv, meih mv dungx hnangv naaic blatc nzenc camv haic, ninh maiv nzueic aqv. Haiz nyei aqv. Meih nyatv yietc kaaix kaaix zoux hnangv nyatv nzuqv nor daaih nzueic aqv. Naaiv, meih zorqv wuov nyanc zorqv puix laengz nyei daaih. Maiv njuov. Zoux poux jiuc mbuov wuov laic aqv. Baeng gaax yie naaiv fai naaic mv buatc yie naaiv dunh mbienv naaic, yie mangc naaic mv buatc liuz yie mv qongx. Suiz wuov mv nongc. O, naaiv. Siang-laangh, siang-laangh aengx beu njuov lorqc. Siang-laangh caux siang-mbuangz. Dongh dongz zuqc, dongz zuqc naaiv. Hello, yie mbuo beu ziangx njuov aqv. Hello, ih hnoi yie mbuo i hmuangv yie banh zeic beu ziangx njuov aqv. Yie beu duqv deix njuov guei liuz, beu duqv i norm njuov ndaauv. Deix norm njuov ndaauv naaiv, yie beu daaih naaiv duqv deix. Mv maaih wuov nzuqv nyatv orqc, guai nongc suiz nyatv tin nyatv deix nyei, guai lauh duqv jienv hnangv oc. Mienh muoz, mbuo buatc liuz mv dungx jatv oc. Haiz ngorc haic, oix nyanc haic, guai beu zoux hnangv. Mv zeiz gorngv beu daaih zoux nzueic, mv haih zuqv nzueic aqv. Laengz zingh mbuo mangc oc. Naaiv Mangc wuov yie buatc YouTube wuov maaih mienh beu duqv daaih nzueic gau lorqc. Njuov naaic se mbuo ganh hnangv beu hnangv nor nzueic aqv. Mbuo nyei njuov ga'sie.